Vendedór ki'ik sira lamenta tanba sira-nia rendimentu loroloron menus, impaktu husi sasán folin sa'e. Folin nesesidade bázika hahú sa'e iha merkadu, halo ema hotu pániku, liuliu povu ki'ik sira, tanba iha tinan ne'e governu hasa'e impostu ba sasán importasaun husi 2,5% ba iha 5%, no iha exesaun balun aumenta presu maka'as ba sigarru, masin-midar, kareta no bebidas açucaradas. Hasa'e impostu iha efeitu negativu lubun ba povu no negosiante sira-nia rendimentu ki'ik, hodi fó implikasaun ba falta nutrisaun, saúde, no habadak espetasaun moris. No buat sira-ne'e sa'e hotu hanesan ne'e, ami labele halo buat ida tanba haas mós ami sei uza masin-midar. Hudi sona mós ami uza masin-midar. Masin-midar sa'e, mina mós sa'e. Agora ne'e ami tuur dalan ne'e ami la hetan buat ida. Buat sira-ne'e sa'e hotu ami la hetan buat. To'o lokraik ami bele hetan oan 2 dolar, 3 dolar. Ne'e ami maraska liu. Ne'e masin-midar mós sa'e, mina mós sa'e, ne'e agora ami halo nusá? Ami fa'an buat sira-ne'e ami-nia oan eskola tan. Ami fa'an para labarik eskola, selu kareta, selu eskola, farda. Ne'e ami-nia bei-oan sira-ne'e ha'u, ba ha'u ne'e ha'u-nia bei-oan, aman mate, inan faluk la halo buat ida. Ha'u halo netik sira-ne'e, ha'u selu ha'u-nia oan eskola, ha'u selu ha'u-nia oan farda. Ne'e buat sira-ne'e karun atu hanesan ne'e, bele semana ne'e mós ha'u la hetan to'o 10 dolar ida. Ha'u hetan de'it mak ne'e, semana ida bele hetan 6 dolar, 7 dolar. Iha loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e, Asosiasaun Tane Konsumidór liuhusi konferénsia imprensa hateten, masin-midar nia folin sa'e fó impaktu ba konsumidór sira ne'ebé ho saláriu mínimu no indústria ki'ik sira. Dulce da Costa, Marito da Costa, GMN.